Ilemẓi bu tḥila akked umɣar. Yiwen uqbayli d amɣar, d amerkanti f yiman-is, ad yexḍeb yiwet n tlemẓit d aggur gar tezyiwin-is. Isel yiwen ilemẓi-is, ad d-iger tadḥalt-is, ad yewwet ad as-tt-yekkes, yawi-yas-tt ɣef cclaɣem-is. Yebɣa ad tt-yaɣ ula d netta, meɛna yagad yezwir-it. I umɣar-nni n tlufa, yawi-yas-tt akken yeǧǧ-it. Amek ara yexdem i wakken ad yaweḍ lebɣi n wul-is? Ad iruḥ umɣar dayen, ad as-tt-id-yejj deg yiri-s. Yiwwas fell-as yesteqsi. Yenna-as: "Aql-ak tedrewceḍ. Kečč yettaṭṭafen ar tagi, ɛna wagi tedreɣleḍ. Xḍu uqbel ad tnedmeḍ, a baba amɣar ɣas eǧǧ-itt. Ad k-iniɣ ma ad i-tamneḍ, walaɣ yiwen yessuden-itt." Amɣar akken yesla akka, ittixer ɣef teqcict-nni. Iruḥ ibeddel tama anda nniḍen yettnadi. Ad ɛeddin kra n wussan, dɣa ad tt-yaɣ ilemẓi-nni. Fell-as iwqem tameɣra, isel yis umɣar-nni. Yiwwas ad t-yemlil yini-as: "Atta tuzert n wudem, yak tenniḍ-iyi walaɣ-tt txeddem ayen la txeddem. Imi awal d awal-ik, amek armi i tt-tuɣeḍ ihi? Ɛni teččiḍ anzaren-ik, tebd iman-ik a weddi?" Yenna-as ilemẓi: "D tidet, nekk ihi d leɣlaḍ ay din. Walaɣ baba-s yessuden-itt, nniɣ-as d wayeḍ-nni."